Au sud du pays beauceron, en Eure-et-Loir, se dessine l'archipel de Cloix-les-Trois-Rivières. Depuis peu constitué, il cherche à se rhabiller d'une histoire vécue et à vivre partagée. L'Ègre, rivière éponyme de la vallée, s'illustre comme le fil d'Ariane à l'origine d'une identité propre de laquelle Romilly-sur-Ègre et ses habitants viennent l'aduler comme ils portent à leur cœur la terre, leur terre, celle même dont Émile Zola aspirait à en faire le poème vivant. Faire le poème vivant de la Terre, c'est persévérer et étendre un souci environnemental déjà enclenché par une continuité écologique au cœur de Romilly jusqu'au-delà du centre-bourg, là où la Terre pourrait, par des actes simples, devenir le plus beau des poèmes. 12 heures sonnèrent à l'église, un vent champêtre humait ce doux midi de printemps, un socle frémissant au gré des 4 saisons, noyau d'un fouillis végétal en centre-bourg. Depuis le parvis de l'église s'ouvre le parc, tantôt duveteux, tantôt grumeleux, dont son aménagement paysager exprime le choix de planter des essences locales et ainsi lutter contre la banalisation des milieux. Un regard porté vers vos pieds, mais aussi sur le passé, parce que comprendre une architecture, c'est aussi comprendre le socle naturel dans lequel elle s'insère. Sortir de terre, c'est revenir sur terre. Comprendre ce socle, c'est ainsi mieux le préserver pour mieux en prospérer. De ce fait, de matériaux sortis tout droit du sol, une architecture vernaculaire locale contemporaine vient fabriquer de nouvelles façons d'édifier et ainsi profiter d'un nouveau confort convoité. Elle peut passer facilement la frontière. Moi je me souviens d'un mec qui s'appelle Xavier Damalmaison. Peut alors émerger une démonstration grandeur nature du type vernaculaire local au travers de matériaux durables et expérimentaux locaux, vectrices d'un dynamisme du centre-bourg. Ainsi, par une considération du sol, un cycle socio-environnemental continu se crée. Un sol poétisé devient matière à édifier, l'édifice devient matière à sociabiliser et le social devient matière à poétiser.